Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ӕбуалгъ цаутӕ рох кӕнӕн нӕй. Беслӕны теракты амӕттӕгты мысӕн бонтӕ дарддӕр цӕуынц. Ӕгас республикӕйы дӕр аразынц номарӕн мадзӕлттӕ. Беслӕны скъолайы историон бакаст сног кӕнын трагедийы фӕдтӕ бахъахъхъӕнгӕйӕ. Уӕрӕсейы алы регионтӕй реставратортӕ бакуыстой ууыл. Сӕ цӕдисы сӕрдаримӕ абон фембӕлд Сергей Меняйло. Ӕппӕтӕй зындӕр уыди уый, ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ сывӕллӕттӕн, ахуыргӕнӕгӕн йӕ сывӕллӕттӕн нӕ уыди баххуыс кӕнын. Куыд хъуамӕ ма уа зын уыцы зындоны ӕртӕ боны ӕрымысын? Амынӕты уӕвӕг Козырты Светланӕ фыццаг аз сразы ис уыцы цаутыл аныхас кӕнын. Йӕ мысинӕгтӕ хӕссӕм уӕ размӕ чысыл фӕстӕдӕр. Беслӕны дарддӕр цӕуы мысӕн вахтӕ. Ныр дыууӕ боны дӕргъы скъоламӕ бирӕ адӕм ӕмбӕлы. Хӕссынц дидинджытӕ, дон, хъазӕнтӕ, судзынц мыдадзын цырӕгътӕ. Абон терроризмы ныхмӕ ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры бацӕттӕ кодтой равдыстытӕ. Адӕм федтой документалон кинонывтӕ, алыхуызон проекттӕ. Сӕрмагондӕй скъолайы кӕрты ныссагътой Японийӕ ласт талатӕ. Бӕлӕстӕ суыдзысты ног царды нысантӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Гуккаты Иринӕ. Ацы сывӕллӕттӕ райгуырдысты Беслӕны бӕллӕхы фӕстӕ. Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъолайы фарӕстӕмкъласонтӕ ацы ран сты фыццаг хатт. Семӕ сӕ ахуыргӕнӕг Тахъазты Лянӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй саударӕн бонты ахсджиаг у Беслӕны цӕрджыты фарсмӕ балӕууын, скъолайы ӕнустӕм чи баззад, уыдоны рухс нӕмттӕ хъуыды кӕнын. Сывӕллӕттӕ фыццаг хатт сты ам, ӕмӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕмӕ тынг айстой, бирӕтӕ банкъардтой, сӕхиуылты рауагътой ацы цау. Ам сӕхи цӕстӕй кӕй федтой, сӕхиуыл банкъардтой мӕ ӕндӕргъуызы. Скъоламӕ ацы бонты цӕуынц сӕхӕдӕг ӕвирхъау цаутӕн ӕвдисӕн чи уыд, уыдон дӕр. Сӕ уды хъӕдгӕмттыл раст цыма дыууын азы дӕр нӕ рацыд, афтӕ сӕ рыст нӕ къаддӕр кӕны. Уӕд мӕлӕты къухтӕй чи раирвӕзт, уыдоны хсӕн уыд Хъӕстуаты Виктория дӕр. Амынӕты бахауд йӕ чызгимӕ, абон дӕр йӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны ацы цаутыл дзургӕйӕ. Ирыстонӕн се ппӕтӕн дӕр ацы бонтӕ тынг зын бонтӕ сты. Афтид Беслӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр. Уый тыххӕй ма тынг фӕрыстысты нӕ адӕм дӕр, Уӕрӕсейы адӕм дӕр ацы хабӕртты фӕдыл. Афтид нӕ хӕстӕджытӕ нӕ, уым чи фӕци мӕ чи нал и мӕ чи баззад, уыдоны хӕстӕджытӕ афтид дӕр нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дзыллӕ. Акодтой нӕ столовыймӕ. Иу афон куы уыди, уӕд бирӕтӕй Кокойты Лианӕимӕ рудзынгыл фӕлӕууыдыстӕм. Суанг кӕронмӕ рацыдыстӕм очи сӕфтӕй, мӕ сывӕллон дзӕбӕхӕй, табу Хуыцауӕн. Мӕ уыцы зын хабӕртты фӕстӕ Ирыстоны дзыллӕ ахӕм зынтӕ макуал фенӕд. Историон цаутӕ бахъахъхъӕнын ахӕм ахсджиаг хӕс ӕххӕст кӕнынц ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центр Беслӕн фыццӕгӕм скъолайы кусджытӕ. Абон ам ацыд сӕрмагонд фембӕлд «Помнить, чтобы жить», зӕгъгӕ. Архайдтой дзы Беслӕны хъыггӕнӕн бонты алы бӕстӕтӕ Ирыстонмӕ чи ссыд, уыцы делегациты минӕвӕрттӕ, республикӕйы хицауады, дины ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты уӕнгтӕ. Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан сын бузныг загъта дыууын азы дӕргъы Беслӕны цӕрджыты фарсмӕ кӕй сты, ацы цауты амӕттӕгты кӕй хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй. Номарӕн мадзӕлтты архайынц Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр, сӕ сӕргъы Хъуысаты Сатриддин, афтӕмӕй. Ацы мадзӕлтты иунӕгӕй ма ныуадзӕм ӕмӕ сӕм бацӕуӕм бафӕрсӕм, ӕмӕ цы хауы, зӕгъут ма мын, мӕ хӕс бафидон. Мах не ппӕт дӕр, цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ ацы хъуыддагмӕ хӕсджын стӕм ӕмӕ йӕ ма ферох кӕнӕм, алы хатт дӕр сӕ фарсмӕ ӕрлӕууӕм ӕмӕ бацархайӕм, уымӕн ӕмӕ иунӕг уыдоны сывӕллӕттӕ нӕ амардысты. Уыдон не ппӕты сывӕллӕттӕ уыдысты. Ацы ран бирӕ мыггӕгтӕй адӕмтӕ ис, мӕ мыггагӕй дӕр чидӕртӕ ис, мӕнӕ мӕ хо ам бады. Ӕлбегты сывӕллӕттӕ, Хъуысаты сывӕллӕттӕ, Хъабанаты сывӕллӕттӕ, нӕхи сывӕллӕттӕ, мах сывӕллӕттӕ амардысты, иунӕг уыдоны сывӕллӕттӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ мах ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ хӕсджын стӕм ӕмӕ нӕ хӕсы фидыны тыххӕн фылдӕрӕй-фылдӕр архайын хъӕуы. Терроризмы ныхмӕ ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры директор Сохиты Ларисӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ сӕйраг нысан у ӕбуалгъ цауты ӕппӕт ӕвдисӕнтимӕ адӕмы зонгӕ кӕнын, фӕсивӕды бахъахъхъӕнын террористон фӕзындтӕй. Абон ма скъолайы кӕрты ныссагътой хаки бӕлас, Японийӕ ласт талатӕ аирвӕзтысты Хиросимӕйы бомбардировкӕйы рӕстӕг, ныр скъолайы кӕрты уыдзысты куыд царды нысан. Гукъаты Иринӕ, Мелкаты Алинӕ, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы реставраторты цӕдисы президент Вячеслав Фатин ӕмӕ дзуапдӕттӕг куыстуат Скифос РСК-йы разамонӕг Петр Павловимӕ. Сӕ ныхасы сӕр уыд Беслӕны терроризмы профилактикӕйы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры цӕттӕдзинад. Республикӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы объект вазыгджын ӕрмӕст Цӕгат Ирыстонӕн нӕу, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Куыд ма фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй терроризмы ныхмӕ тох кӕнын у нӕ бӕстӕйы раззагдӕр ӕхсӕнадон-политикон хӕс. Арӕзтад райдыдта 2000 фыццӕгӕм азы Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан та у Беслӕны теракты амӕттӕгты нӕмттӕ, стӕй сӕ чи ирвӕзын кодта сӕ цард дӕтгӕйӕ, уыдоны макуы ферох кӕнын. 2012 дыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстонмӕ бӕстӕйы регионтӕй ссыд 33 специалисты – реставратортӕ, архитектортӕ, инженертӕ, нывгӕнджытӕ. Это был действительно реставрационный десант со всей страны. Это были и специалисты, это были и молодые выпускники. То есть вся страна, в буквальном смысле слова, по зову Союза реставраторов откликнулась на нашу просьбу, на наш зов и приняла в этом самое активное участие. То есть это было здесь практически около месяца жили здесь реставраторы. И, безусловно, этот опыт, который был, помимо того, что была отреставрирована, да, и законсервирована школа, коллеги передали нам опыт, и сегодня у нас в республике тоже уже есть специалисты, способные выполнять и поддерживать реставрационные и консервационные работы, которые требуются регулярно. Работа проведена, конечно, на высочайшем уровне. И, откровенно говоря, вот мы 3 года здесь, вот, скажем так, не были. Но очень разительное впечатление, очень разительная разница. Мы очень довольны. Необходимо еще отметить, что работы проводились совершенно безвозмездно. То, что вот Петр сейчас прокомментировал, что был у нас действительно реставрационный десант. Ребята все проводили совершенно на безвозмездной основе. Ну и благодаря приему, конечно, который обеспечил нам Скифос. Теракты амӕттӕгты мысӕн мадзӕлттӕ цӕуынц ӕгас республикӕйы. Студенттӕ, скъоладзаутӕ, ӕфсӕддон цауты ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы дидинджытӕ сӕвӕрдтой «Ангелы на ладонях мира» цыртдзӕвӕныл. Сси Беслӕны трагедийы символтӕй иу. Акци у ӕрвылазон. Мадзал аразджытӕ Адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзар ӕмӕ национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл министрад. Абон мах ам ӕрымбырд стӕм мемориалы, цӕмӕй Беслӕны чи амарди, уыдоны нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй сӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ 20 азы рацыди, фӕлӕ уӕддӕр уыцы рыст зӕрдӕтӕй нӕ цӕуы. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ зӕххы къорийыл иуылдӕр, иу алкӕм дӕр цӕмӕй уа сабырдзинад, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕрӕдзийы уарзой, кӕрӕдзийӕн лӕггад кӕной, алчидӕр нӕ хъуамӕ ууыл куса. Нудӕсӕм мотоӕхсӕн дивизийы ӕфсӕддон хайады дӕр абон мысыдысты Беслӕны трагедийы амӕттӕгты. Ам сӕмбырд ӕфсадмӕ 100 сидтонӕй фылдӕр. Иуылдӕр сты алы хайӕдты ӕфсӕддонтӕ. Мадзал ма бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Намысы аллейы ӕрымысыдысты теракты амӕттӕгты иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Сӕвӕрдтой дидинджытӕ хъыггӕнӕг мады цыртдзӕвӕны цур. Теракты ӕнӕтӕригъӕд амӕттӕгты нӕмттӕ ссардтой аргъуаны кусджытӕ дӕр. Цыртдзӕвӕны цур ма бавдыстой уӕды рӕстӕджы ист къамтӕ. Уыдон сты Владимир Ивановы куыстытӕ. Вы знаете известное выражение. Если выстрелить из пистолета в прошлое, то будущее выстрелит нас из пушки. Поэтому, конечно же, такое событие, оно событие совершенно Преснопамятное, то есть печально памятное. Забывать никак нельзя. То время службы, когда вы здесь, в Осетии, здесь из разных уголков России, оно недолгое. Но я хочу, чтобы это время службы стало важным периодом вашей жизни, чтобы вы здесь возмужали, чтобы вы здесь поняли, что такое ответственность, что такое дружба, что такое сила слова, что такое жить и бороться за справедливость, за мир – Ӕртӕ боны зындон йӕхи цӕстӕй чи федта ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ чи бавзӕрста, уыдоны хсӕн уыд Кодзырты Светланӕ дӕр. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг уыцы райсом тагъд кодта йӕ уарзон сабитӕм, фӕлӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнты бӕсты ныр йӕ зӕрдӕйы бирӕ азты ис ӕрмӕст ӕнкъард мысинӕгтӕ. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ сӕм лӕмбынӕг байхъуыста. Айтауына медсестра Фатима йӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ уыди амынӕты. Диана йӕ хистӕр чызг ӕртӕккӕ коляскӕйы бады. Фӕлӕ у диссаджы чызг. Йӕ кӕстӕр чызг та мӕ къласы ахуыр кодта. Алы сыфыл дӕр йӕ зонгӕты, ахуырдзауты, ныййарджыты ӕмӕ ӕмкусджыты къамтӕ. Кодзырты Светланӕйы алкӕй тыххӕй дӕр радзурын фӕнды, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕрбауынгӕг вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ Беслӕны теракты фӕдыл фыст чингуытӕ стӕм хатт бакӕсы. 2004 азы фыццӕгӕм сентябры Светлана дӕргъвӕтин отпусчы фӕуыны фӕстӕ фыццаг хатт рацыд куыстмӕ. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг дӕр ацы скъола каст фӕцис. Ахуыргӕнӕндон нымадта йӕ дыккаг хӕдзарыл. Уыцы райсом тагъд кодта бӕрӕгбоны линейкӕмӕ йӕ уарзон сабиты фенынмӕ. Иу 15 минуты куы рацыди линейкӕйӕн йӕ райдайӕнӕй, уӕд цыдӕр гӕрӕхтӕ фехъуыстам ӕмӕ чидӕр ныхъхъӕр кодта десант, зӕгъгӕ. Иуылдӕр кӕсын райдыдтой уӕларвмӕ, исчи парашютыл ӕртӕхы, зӕгъгӕ, кӕд та исты ӕрхъуыды кодтой, цымыдисдзинад ӕрхъуыды кодтой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕрцыд, адӕм се взӕр фыны дӕр цы нӕ федтой, ахӕм цау. Гӕрзифтонг лӕгсырдтӕ иу уысммӕ аскъуыдтой циндзинад, бабырстой скъоламӕ, бӕрӕгбон раивтой зындонмӕ. Захват заложников Северной Осетии в городе Беслан в 30 километрах от Владикавказа сегодня утром группа вооруженных людей ворвалась во двор городской школы номер один. В это время там заканчивалась торжественная линейка. Угрожая оружием, террористы загнали учеников, их родителей и преподавателей в здание. Адӕмӕн сӕ фылдӕры батардтой спортивон залмӕ. Сывӕллӕттӕ мыл ныххӕцыдысты, алыфарс чи уыди, уыдонмӕ, уыдонимӕ бацыдтӕн мидӕмӕ. Бацыдтӕн, зӕгъгӕ, батардтой нӕ мидӕмӕ. Чи куыд арӕхсти, чи куыд тардтой, афтӕ бахаудысты спортзалмӕ. Иуылдӕр хъӕр кодтой, куыдтой ӕмӕ нӕ Ныййарджытӕй-иу Бетрозты лӕг сыстади мӕнӕ иронау сабыр кӕнын райдыдта. Ӕмӕ уӕд террорист йӕ уӕрджыты роллоунд кодта ӕмӕ йӕ агӕрах кодта нӕ тӕккӕ цӕстытыл. Уӕд нӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы минут бахъардта. Ма йын йӕ лӕппуты ракодтой Тӕмӕ йӕ нӕ аластой, фӕлӕ йӕ уым спортзалы астӕу ныууагътой ӕмӕ йын йӕ туг хъуамӕ йӕ лӕппутӕ сӕрфтаиккой. Ӕмӕ мӕгуыр лӕппу Иу агъуысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Тӕвды ӕнӕхӕринаг ӕмӕ донӕй, катай ӕмӕ тасы сӕ сӕрмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ афтӕмӕй арвыстой фыццаг бон. Цӕмӕй йӕ зыдтой ӕмӕ сӕ хъизӕмӕрттӕ ӕртӕ боны ахӕсдзысты, уый. Ӕппӕтӕй зындӕр уыди уый, ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ сывӕллӕттӕн, ахуыргӕнӕгӕн йӕ сывӕллӕттӕн нӕ уыди баххуыс кӕнӕн. Цал азы фӕкуыстон скъолайы, уал азы сывӕллӕттӕ мӕнмӕ цыдысты, ӕххуыс сӕ куы хъуыди, уӕд. Ӕмӕ сӕм куы кастӕн залы, ӕмӕ Куы-иу сыстадыстӕм хистӕртӕ, уӕд-иу террорист афтӕ загъта: «Ды цӕрдзынӕ, фӕлӕ дӕ алыфарс 100 адӕймаг амардзыстӕм». Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй дыккаг бон адӕмӕн сӕ ныфс сӕттын райдыдта. Хистӕртӕ хъуыды кодтой ӕрмӕст сабитыл. Светланӕ катай кодта, сывӕллӕттӕ уӕд та куы аирвӕзиккой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бон мӕ алыфарс цы сывӕллӕттӕ уыди мӕ цы зындоны мидӕг уыдысты, уыдонмӕ куы кастӕн, уӕд мӕ мӕхи мӕт нал уыди. Мӕхи сывӕллӕтты мӕт дӕр нал кодтон. Зӕгъдзынӕн уын афтӕ, дыккаг бон уым куы бадтыстӕн, уӕд хъуыдытӕ кодтон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сывӕллӕтты рауадздзысты, мах та хистӕртӕ кӕндзысты искуыдӕм хъӕдмӕ. Ӕмӕ зӕгъын, тагъддӕр уыцы хабар куы рцӕуид, сывӕллӕтты куы ауадзиккой, мах та цыфӕнды дӕр ницы нын уыдзӕни, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыцы сырдтӕн сывӕллон дӕр нӕ уыди, хистӕр дӕр нӕ уыди, ничи сын уыди. Ӕртыккаг бон адӕм ӕхсӕв ӕмӕ бон нал ӕмбӕрстой. Фыццаг срӕмыгъд спортивон зал судзын райдыдта. Светланӕ йӕхи нал ӕмбӕрста, куыддӕрты йӕ цыппӕртыл ӕддӕмӕ бырыд. Дыккаг срӕмыгъд, ӕртыккаг. Светланӕ йе муд куы ӕрцыд, уӕд рудзгуытӕй иуы бын федта рухс. Сабыргай фӕцӕйцыдтӕн, уымӕн ӕмӕ ӕппындӕр мӕхи не мбӕрстон, кӕдӕм цӕуын, цӕмӕн цӕуын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕ азты уыцы фӕндаг нӕ зыдтон, ӕмӕ афтӕ ацыдтӕн. Дуармӕ куы бахӕццӕ дӕн, уӕд галиуырдӕм фӕкастӕн ӕмӕ дзы урс машинӕ ӕмӕ сӕры хицау ахӕм машинӕмӕ ахӕм машинӕйӕ иу ӕрбаласта куыстмӕ. Мӕ мӕ хъуыдыты ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн мӕм зӕгъын ӕрбацыди куысты фӕстӕмӕ кӕнӕ хӕдзармӕ. Мӕ куыддӕр иу къахдзӕф скодтон галиуырдӕм, афтӕ нӕмыг мӕ тӕккӕ хъусы раз атахти. Мӕнӕ киноты куыд вӕййы. Ӕмӕ уӕд ахъуыды кодтон, ӕвӕццӕгӕн уыцырдӕм нӕ хъӕуы цӕуын. Ӕмӕ уӕд галиу рахизырдӕм ацыдтӕн, уым та котельнийы фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ рудзгуытӕй нал уыдтой террористтӕ. Ӕмӕ бахӕццӕ дӕн уым нӕ салдаттӕ, уыдон мӕ аластой больницӕмӕ. Дунейы ӕбуалгъдӕр террористон акт ахаста 334 адӕймаджы уды. Кодзырты Светланӕ цард та дыууӕ дихы фӕцис. Теракты фӕстӕ ма ахуыргӕнӕг скъолайы фӕкуыста 14 азы. Ацы къабазӕн ӕдӕппӕтӕй радта 33 азы. Мӕнӕ мӕ дыууӕ лӕппуйы Токмайтӕ Сослан ӕмӕ Аслан дыууӕйӕ дӕр фӕмард сты ацы залы. Цыппар азы размӕ райдыдта Беслӕны культурӕйы галуаны чиныгдоны кусын. Ныртӕккӕ у йӕ разамонӕг. 20 азмӕ Кодзырты Светланӕ фыццаг хатт сразы дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ аныхас кӕнын. Ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ – фӕсидын, цӕмӕй трагедийы тыххӕй ма рох кӕной. Ацы бонты куыд ӕрвылаз, амынӕтӕй чи аирвӕзт, уыдонимӕ иумӕ иу бинонтӕ уыдзӕн фыццӕгӕм скъолайы. Калоты Дзерассӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕртыккӕгӕм сентябры мысӕн мадзӕлтты рӕстӕг ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, бынаты медицинон къордтӕ снысан кӕнын. Ахӕм хӕс аппаратон ӕмбырды рӕстӕг Сергей Меняйло сӕвӕрдта дзуапдӕттӕг ведомствоты размӕ. Республикӕйы хъӕлӕс кӕныны системӕ цӕттӕ у ӕвзӕрстыты рӕстӕгмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Дыууын ӕстӕм августы скуыстой 131 ӕвзарӕн хайады. Иууылдӕр ӕххӕст сты видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ ӕдасдзинад ӕххӕстгӕнӕн гӕрзтӕй. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны ӕвзардзысты бынӕттон хиуынаффӕйады органты уӕнгты. Ныхас цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Ныртӕккӕ у сабыр. Ивгъуыд къуыри ковид раиртӕстой авд адӕймагмӕ. Цыппӕрӕм сентябры райдайдзӕн ног ахуыры аз. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалистты амынддзинадмӕ гӕсгӕ скъолаты алы райсом иртасдзысты низы миниуджытимӕ сабиты. Ӕрдзырдтой ма паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттыл. Фӕстӕгты ӕххӕсткӕнынад афӕдзы пъланмӕ гӕсгӕ у 60%. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.